sumaganan, nalimina tayo may kararagan, Speaker Armada Antonio Natividad Galinato, Ernesto Bicay, Orlandino Cortez, Nora Cortez, Domingo Cortez, yan amin ang pinatay ni Cortez family. Itinagan di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Di Apo at pumakala kayo. Katap sa tidak di Domingo Rambakan tayo, ti Fiesta, tinasanto ang pamilya, ti pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose. Nagbalita ng santuan, gapot at Diyos at nakatakwada. Ikaralagan tayo dagiti pampamilya, dagiti dinggimong tayo, usapay kumata makapudno tayo, magbibiyamin na tatarigagayan tayo akas pamilya. Tapno may tari tayo makiralo, itidag na sangka na misteryo, digdigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo, hidayan, tani mamati tayo, ti Diyos, mananasigan, managaya. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, Iti kangatwa, ito'y nagkakapya, kada iti tatawa na imbag di panagnak-nakenda, imunan nagkaka, ikan ugda ka, pagrukbaban na ka, daydaya, wenda ka, agyaman kang ken ka, gapuiti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos, na ilangitan ngani. Diyos Ama, ang nakabalin namin. Ket sika, Apo miya, Jesu Kristo. Bugtong nga
awaten kadaytoy araraw mi sika situtugaw iti makanawan ti Ama kasya na kami gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay sisika o ako Jesu Cristo tinasantuan sisika di ako sisika iti kangatuan iti timpuyo ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Tumararat tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted ka na kami dalitintan ko, dali tinatan ko kapag patulat tinasantuan a pamilya, ipaay mo ka di, tatuladin mo dahil ka pamilya, babae dali ti Bertudes, arunggan na may sanay iti unag ti balay, kaya iti panagiin na ya, tapno maragpat minto pasiraraksa, dali ti agnanayon akong guna iti balay mo sa dilangit, gapukin ako may sa Kristo anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na adaw ti libro ni Sarah. Inikan ti Apo dagiti Ama, iti pamalubos ang giturani, kadagiti anak da, ket imbirin na kadagiti anak, atong palenda dagiti innada. Nara imem ti Ama, naikarungon dagiti basol, ket no dayawem iti inam, ket labor omnong ka iti adu akinabakna. Nara imem ti Ama, panagsakan da pantumen dagiti anak mo, ipangag ti Apo dagiti kararag. Nutong palang ti Apo babaen, ti panagdayan, iti amam ken panang paragsak mo iti inam. Ikan nakanto ti Diyos na tidog abyan mo. Anak ko, taripatwen ni amaming ton lakayin. Di mo ikan ti pagsakitan, tinakam na bayan ti panagbiyan mo. Ban nakaawat ka, uray niyo ang kagawin. Di mo tagipasiten itat tanasalungat ka, ken kapipigsaan. Dinto malipatan ti Apo ti ayat mo. Ngayon paay mo iti Ama. Tumulong dayto iti panakay karo dagiti baso mo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Nagasad dagiti agboteng iti Apo, ken nagbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Nagasat dagiti agboteng iti Apo, ket nagbiag kas maynurot iti pagayatan. Nagasad dagiti agboteng iti Apo, wen nagasad dagiti agbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Lakamen ko ti bunga, tinagbalugaw, ken naragsak ken narangay kanto. Nagasat dagiti agboteng iti Apo, ket nagbiag kas maynurot iti pagayatan. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto men dagiti anak mo akas na rukbos nga olibo iti likno ti lamisaan. Nagasat dagiti agboteng iti Apo, ket nagbiag kas maynurot iti pagayatan. Kasto ito ti panakabendisyon ti tao na agtulnog iti Apo. Bendisyonan na kakuman ti Apo malipod siyon. Kat makita mo iti rarangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Nagasat dagiti agboteng iti Apo, ket nagbiag kas maynurot iti pagayatan. Ti may basa na agaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Dios.
inayat kay pinili na kayo ako pa na. Ngarod, ikaw isyo ti kinaman nga asi. Kinaimbar ken kinapakubaba. Kinasimpet ken kinaanos. Agi inanos kinapipinakawan kayo no adda. Pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapol nga pipinakawan kayo akas iti panakapakawan ni Apo kada kayo. Ket kada dito'y aming inayon nyo ti ayat amang mangpasingalot anan-anay iti iso amin. Kita na mainten ni Kristo ti aturay kadagiti puso yo. Kada ito iti nangawisan ti Diyos kada kayo iti maymay sa abagi. Kanayon lumang agyaman kayo. At talinaid kadagiti puso yo iti mensahe ni Kristo iti amin na kinapaknang na. Agsisinuro kay nagbibinalakad kayo iti amin na kinasirin. Agkanta kayo kadagiti salmo, hemno, ken espirituan akang kanta. Anak no, ti puso, iti panagyaman ti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramidin nyo iti dagal ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Babae, agtultog kayo kadagiti asawa yo. Taday ta teribilyo nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayatin nyo dagiti asawa yo ket diyo ranggasan ida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Taday iti makaayayo iti Diyos. Ama, diyo runoden dagiti anak yo tapno dida maupay. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Ulempay di padarian tiraku, kas maibagay, ket amin tumaitek tuken ka. Apo at nakumata na kayo. Kasama kita. Di ba na kayo ragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria kay Tinawen ang mapandag itinagannak ken Jesus ijay Jerusalem iti piesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 ket 2 napandanak iti piesta akas kadawiyanda. Iti nalpasen ti piesta ket agawiddan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti nagannak ken kuana. Maysa nga altawdan anagnag na tay pagaruta nagikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken ammuda. Agsipot na dida masarakan nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulem da. Iti may katlo nga aldaw na sarakan da ni Jesus ijay templo. Magikat ugaw kadagiti mga maestro a Hudyo. Agdingdingeg ken agsalsaludsod da. Agsalsaludsod da. Kadako agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anakangget ken kuana gaputi sirib na ken dagiti sumbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, kinunami inana, apay inaramid mo da ito'y kada kami. Kasta una tinamag mikin amang agbirbirok ken ka. Apay aya binirbirok dat insumbat ni Jesus. Diyo ka di ammo ang masapul nga daat iti balay ni ama. Ngayon di na naawatan timbagan ng kadakwada. Nakikuyog na Jesus. Kadakwada, sinalimagmitan amin dagito'y ni inana iti puso na. Dimakkel na Jesus iti bagikan sirib. Ket imad adda ti pannakaayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya pinay ken ka. Good evening. Daga jay kadaanan nga istorya jag amono nang nanggagyo.
Lukas palarikan ng nagyon, kunwari ang milatamo ng ganaan niya, tapos lukas lamay bayat di istorya. Ilang ubing na pa di eskwela at sangit. Gapota da nakakita ng maestra ng maan ng pupil ko na gapota sangit na sangit ka no. Apayan ako, isang sangita, hanggang sao. Yan nagan mo, marigatan ng mga ibaga niya, nagan mo na ko, demonye ito mang, apay sa dino balayaw, ijay impyerno. Kaya dahil yung maestra kaputi asin na inyamid na, hindi pa nanggad na kunana agap-apa na jinanan kintatan, kunana di jay, sinunanang mo kunana gayang kadimonye, tadi tatang mo, satanas. Kano agapa ka nagtananan kini tatang na, kung ano ninanan na, laklakayan as satanas. Ni mo nanan ang talakay na no, demonyeta, tagsalit yung ubing, agtal na ka, demonyeta. Kadi jay, anya na ganang kung ano di jay nana ay tatang, pumanawag man la ito yan nga impyerno. Kung nanay, so nga di balita ka ng impyerno. Katla na kadaanan nga istorya, nga iparang na, no anya ti realidad, ti pamilya. Tagwa ti pagpilyan tayo, mabaling ti balay tayo, agbaling impyerno, wano, paraiso. Kadi pagtaangan, mabalin nga, agbalin nga paraiso. Mabalipad nga, agbalin nga impyerno. Tatangamin ti piyesta tayo, Sagrada Pamilya, pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose. Sacred, nasagrad mo, napay umawagan ng sagrada. Of course, di ni Apo Jesus, at dati Diyos, kanya ka. Kada tayo man, anya mati iparparang ti pamilyahan niya tayo. Dahil ti pamilya tayo mismo, hantay agpanunod ti sarali nga pamilya. Anya mati iparparangaran na, at dati ka di paraiso, unad na tayo iti impyerno. Anya ti galad, tapag da iti paraiso ti may sa pamilya, anya dati ti galad nga, da iti impyerno ti may sa pamilya. Dakkel ti role, dakkel ti akong dali tinagan na. Iti pamilya. Umunang tatang. Natay ti tatang ko, I was 14 or 15 years old. Awan ti tatang ko idin. High school up, second year high school up, bigla na natay. 54 na lang, imagine nyo, dahil na 50 kon, upat lang na taon na, masurutak ni amang kumatayak taon. Nung kaslat itsura na idin, nagalak-lakay, di pa nagkitita, kalkalyo, amuyo ti kalyo ay nada kayo kilos lotion mo namin. Nagkalkalyo ti saksak ka nagtatanggal di bang pangalan ka di saka nagkalkalyo ang nga kaya ti siit ti bain-bain ka na kawayan. Ti katanggal na nalakay. Di pa nagkita ti 54 naglakay di amang ko. Promise. Hindi lumakay ako na realize ko nga ti 54 ubing pa ikuma. Imagine mo gamin ka di maaksad na nagtrabaho, apang makiarado, nasumangkot aradunan ka na jay, bahay pang nakatalunan may, nagkim-kimat agarado jay, pagubadyan ti balay, among pala ti linlinti, kada sumsular, hindi among pa'y kuryente, burroong tulaan, yapan balbalunan ti inang mo, among mo plus, di ka mo makagatang, among mo lampa, mo iti lampa, nabaknan ka lampa na idin. Jadi pagsilaw na kimat, di mo nagkimat ulit, bagbagyo, so pagsilaw na, ito nabigat ang nalpasan, umaway ito man, so nagtangken, nalakay. Di ba na-stroke, bang-banlaw na, dinaras na mga kanatayan at sikaw mo, di ang putot, isa nga pulo mo, di ka ba yung tarsong, di matay, tamalpas, tanot tayo. Nagtangken, gambiro, di ama. Hindi kung maro ako, di masakol ko, di guidance na kas-ama, nasingkultak mo laki na tanga, ubing tahanak mo nga retay, mapan makibarbar ka na kadapa, bangkam lang makisalam at kadapa nung naijayak lang ulit ti balay. Nung hindi sa kulat ti ama, awanan. Beso nga hindi nila tayo, hindi mo kumati ama, di pa nangigay ti ama, awan. At daada manong kong nung siyempre brother image sa bali lang tamo di jay ama. Na-stricto nga damanong ko sa bali jay. Anya mo ti ina. Dahil yung matikas na kukuha, hindi second year theology sakbayan nga mukaya na 2 taon tayo sakbayan, 3 taon sakbayan mo ordinan, natay tiinang ko. Apakalak na dito papadi na da inang na. Actually, halang na mabalik kay parang yung apalak. Pag sakit nga po pati, nakuyo din sa sakit nga pati.
Naguy-uyog ka lang tayo, nagtirtiriter ka na malamlami. Maasya ka ba sa kristal na umayda ka man ilugan, umayda ka man kuhaan. Maasya ka man tatanaban mo, ubing na madagit ka balay ko. Di ko mga tayo, di mo tisangit ki, ubing na sakit ka inang. Inang ka. Hanggang mabalitan ka siya. Anak mo makakomplain, naganda yung mga tagakapsat mo, hindi ba kang magtandabiyag na para kanyata? Kaya di roti ina, nga awang malaga na tiwala ko mga may mga banyos. Actually, tinauti nga ng awan. Iinang ko tinauti nga ng banyos kay skulang sa pila ini. Awan di mga banyos kan nyak sakti mga banyos din, tingkag papudot ko. Titingnan mo dati, ang chill kayo, kaya pagkagar ka di trangkasong, nangyay tinabali mong araw dito. Sila pala kagpapudo. Ito na ko, tirtiblaan to, tibix, pima, nandiyan ka lang, hindi ko na mabalbalin ko makiinan ko. Hanggang awan. So kadaya na tinanang tirol na mo, tiyubing, amo yun yung ragsakit yung bigla arahog ni inang, maag-agasan na yun. Kaibitin mo na, kasi pang panunutan mo, tibagbagit. Kalma, agbiro ka. Ngang numod na pang panunutan, agkumplay na mata. Pinili ko tinagpagi, masarap mo ipakita ka dahil di ka kami magkanapinsaan. Yang karapiliti anak tayo, ano Dominic? Na seminarista. 1 year old, na kayang tinanong na, grade 5, ganda ka niya, nasapsapa ko yung mga nakuha, natay mo tinatang na 2018 niya. Natay dan. Lukas ano nga dyan, makarila mo na karkaro pa, mabain pa yung mga kino, nagdareklamo ko na, panunutag dahil di ka katuwag, dahil mo may isa na, may stramo kick din. Naparalas din na natay mo ka, itatang na, ibigda pa yung timarayan. Tunok sakit na mo, dahil niya, ikinwa kang natanggal, dahil talagang makaamu ka, mo, dahil isa-isa, dahil niya dumot, ina ko mag-awan. Siya ka mismo, wala ko pa, o nila kayo mo bakit tayo, na mailiw no, at sakit tayo, inang ko pa'y lakad. Hindi no na nga manong ko, nagsakit hindi, damo bakit na, damo putot na, nagsakit, ina! Ay, naglampay ka na yan, mo na, kita inang pa'y lati, ipukaw na. Nga man ko mabalin ka at kumpleta, pa yan. Bagay ako. Ako mabalin mo, sakit ka, ano sa kaya, ang mga inang mo. Gusto mo dagiti papati nga, adda mga arako na inada, adda sakit na, adda na dyan namapan, no anniversary na ka, adda na dyan namapan, ano may mga tikakapsat ko, may dalamanan, kadakakaan na ka, kada ko mamang anniversary, una na birthday, kada ko mamang niinang ko, mangkadkadluhan niya, nagmayak ko ma, ang mga diyan pabibigam as a human being, kasapulan tayo mag-amin. Uray lang kayo na bakit ka, sa bali lang tayo di arakot, di ina naman. Kasi mo nagdakil di role, nagdakil di ako, di na. Ay, diyaman ang mata, nagano ka kapsat ko, nagano man di ko sa bali lang tayo, when it comes to inangon no, ama. Gusto mo da kayo nga naganda, da kayo nga dakil di ako. Nanaligat na baybayan, isugarot nga dijay, no agree rin nga naganak pati karit dadasina, una lang ang isalakan mo di baging kaagsina kay ngarugan. Ilitlit mo ijarigat na relationship, gawin to, ako mo nang agsagaba nagitin to. Anak. Nalakag na ilisi niya bagay yung pangawang kayo, makaamo kayo biyag mo, uray siya kung malit mo, pala na di may isa, nung tinto agsagaba, anak. Kakaasyon ko lang ta, dad ko lang ta, epekto na. Kaya dati marunti akam na, iso nga dati ko na tayo dakal ti akam. Katata, piyesta ti Sagrada ti Pamilya, anya ti, uni ako iso niya po Santa Maria, kin ako sa musita niya. Kasano mo ti dalag na addakan niya tayo, tapos agbalin nga na sa graduan ti Pamilya tayo, tapos agbiag iti Paraiso. Dato'y surat ti San Pablo. Agre respeto ni Kristo ti agturay iti so amin nya at bibinalakad kayo nya ti aramido niyo tinagan ti ako da babae agtulnog kayo ti asawa yo balikan na kami tatam atudtod di lang kayo nang ibakit na dati pero bangaramid niyo kas Kristiyano ko na so kuno uyong kay kinla kayo against the handle ng biblical.
Lalaki ayatin nga di asawa yo, ang ayatin niya magaling asawa yo, ang nadataara, di yung ranggasan ida, nagtansi mga min father. Anak, agtunog kayo kada hindi naganak, kada kayo, kada hindi makaayo-ayo ni Diyos. Nga, anak ko na nga makapagtunog, kada tayo nagagalunan. Kada hindi makaayo, di yuro din ida, yan nag-amma, di yuro din ida, anak yun, tapos di na maupay. Tamad na para iso di adag sa agrin respeto. Agiin na yan. Adaan pa nagsisinakip na uray pa yung adag kamali ang kaso masapol na isalakan. Dahil dyan ibagbaga na dito eh. Kaya amin nga aramidin nyo itinaganti ako. Dahil dyan ikarit na, dahil dyan ikas lang ko ma-challenge na. Unawanan, magaro man. Niya na ganun, di pamilya ni Apo Jesus, ako sa Pusilin ako Santa Maria, pagtuladan mo na tayo, magalit tayo nga aramidan. Nakas anong nga agbarin na para iso din yung pamilya tayo, haan kumaan ng impyerno, takaya tayo manuno saan, ado lagi tayo pamilya na maligregatan. Taapayahaan nga makastrip, tigalag ni Apo Jesus. Pamilya nga, adalabasin, apa. Pamilya, agiin na, kung agkakapsat. Pamilya nga, nag-aagda yung di puso daw. Handa ka kaalaan. Ama, ina, ina, anak, ama, anak, kasi handa ka kapsat. At kakapsat niya kasla, talagaan na impyerno ang katitang pamilya. Awang ba'y pintarabo. Inimot. Nga ko, dahil damang pamilya nga, dijay oregayan, dijay asin na pandawagan ni inan na, dijay manugang na, kailista na pa, oray samsa na kutsara. Nandiyan lang, klase di pamilya, dahil oray asin, pima, nandiyan lang, klase mag-orientation, na intend, dahil tinagan na. Kinukas di klase di pamilya, impyan mo, So, kung nga nagduman, dahil tayo, nanang, tatang, di pa pangkit kita ang dali na kapaya lugar dumahan tayo mapabasol ta but experience nga nasakit magamin din nakarasan da iyay naganak although tayo mo mapabasol ta mga nagbasa tayo sa psychology dagiti naganak kada tayo that we have to accept our family awatin tayo ang pamilya dahil na wala niya di katatao na nitatang mo awag na respeto mo na siya ayatin mo nanyati akseptado mo inanak mo isunod lahat kada tayo naguna kada tayo, kaya tayo mapagbalingan ng santuan di pamilya. Sino ang mga kami? Da tayo ang adanatom na, hanang nga iubin, tinanak natom nun da tayo. Da tayo ang makaawat nasaya akin mani. Isurong ang madi tinatangsit, madi aging imo, madi agi kaskasir, madi bumalbalas, masapong si kakararag, tantay mo maaramid dati ng kakararag ganin. Gusto mo tatakakab sa piyesta din na santo ng pamilya, nagsaya at launay iso titulahin tayo. Pastrin, no, makastrin ni Apo Jesus, di unang ipagtainan. Sigurado, at dadali ka kagalan. Nung naawan ni Apo Jesus, di unang ipagtainan. Narigat. Gusto nga din na santo ng pamilya, kunana, ni kuma Kristo, kunana pwede din ni kuma Kristo, ti agturay, iti puso yun. No, adda ako na sigurado ang maguyod na nung naawan natin talaga ang marigatan. Alam sa kanya nyaman dito pagdadaanan ti pamilya, nyaman dito pakarigregatan ti pamilya ta agdama, nyaman dito challenge ti pamilya nga madama. Isa po nga awatin tayo at sisinananay at titinulong. Nung napintas ti pamilya, ibuhay tayo tinagduman. Kung nasayaan ti pamilya, iwaras tayo ipakita. At nung mga adalan ng lubong, kadagi nagmayat kumaan, lakadawatan tayo di panangibago at pinasanto na pamilya, at pamilya tayo mo. Kasi kumamad. No, hang na maagasan din yung pamilya, no, naligat na maagasan, kararagan. Awan din posiblihin niya ako Diyos. Awan di hang na kabailan ti Diyos na aramidan. So, ikararagan tayo nyati kararagan tayo, dahil maupupay pamilya, mawarwara pamilya. Kita kayo marigregatan, mauawan ng tinamnama pamilya, nagdato, mauawan ng tinamnama pamilya, ikararagan tayo ila.
Galun tayo di mamati Mamati aking Diyos Ama ang nakabalin amin, anang marasway langit kay naga. Mamati aking Yesu Kristo, pagpugtong na anak natin ako kayo. At imaw kerami di Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen. Nagturo ti panagturay ni Poncio Pilato, nangilansay ti krus na kay Kegnetan. Imulo itayan na itinatay, nagungat ti may katlong alman. Imulit sa langit ket sa tutugaw ti makanlawan ti Diyos Ama ang nakabalin amin. At apunto sa jayay mo ay maupong kadagiti siriglayak ket kadagiti natay. Mamati amin ti Espiritu Santo, pagsekmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinnan kadagiti Santos, ti panagpakawan kadagiti basbaso, at ang tumet panalungan ti balikan biyan. Talagsat kas may sa pamilya, hintay agdawat, kini Apo tayo ay Hesus Kristo, iti na Diyos ang abindisyon na, tapos hintay maragpat, tikalkalikaguman tayo akapya, ayat ken panagpipid natin iti unay ti pamilya tayo, iti tunggal panggap ko na tayo, Apo Hesus, ang naipas nga iti bayat mo, iti mudem dagiti araraw mi. Apo Hesus, Apo Jesus, ang Kristo, anak ng buwangay ti simbahan, item kini Francisco Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, diakono, ken religyoso, tipigsa ken rekta amang iwaragawag tinakan. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, Apo Jesus nga ari, ited mo kadagiti mga pangpangulo ti gobyerno mi, ipaninaw mo, tapno kitain da kuma ti pagsayaatan ti pagilian, saan ket dagiti bukod da panggep. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, naipas nga iti mi timuden ako. Apo Jesus nga anak ti Dios, anay pas nga ken ni Apo Santa Maria, ken ni Makel iti sidong ni San Jose, ited mo tinamnama kinayat kadagiti pamilyami. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, naipas nga iti mi timuden ako. Apo Jesus, nga inspirasyon, nagited tutubo, bendisyon na ang aming nagtutubo dito'y lugar mi. Kenti sa ngalubungan, tapno agbalinda na singpet, iti inday tatanor, kas may sa nataingan. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, naipas nga Apo Jesus, anang paimbag kadagiti masakit, ited mo tinamnama kay papanan, ti panagsagaba, kadagiti amin na masakit, ket malakaman da ti bangar, ti para ti ayat mo. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, naipas nga iti timuden ako. Apo, pagtaudan ti biyak, awaten ka din ita sidong mo, dagiti kamay ti pamilyami, anapanen sa bali abyak. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Hesus, naipas nga iti timuden ako. Agulimag tayong tayo magdawa talaga ibukot tayo makamagay. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakapsat tayo, di mawat itulong tayo, may karkararag kadakwada. O Apo may Hesus Kristo, ado dagiti pannubo kasarangten mi iti biag mi nangurunan ti pamilya mi. Dawaten mi ti kanayon na panarabay mo kada kami, tapno at dabig sami, ken badan mi, ken mapasanto kami iti pagtaengan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi.
Kumaralag tayo, kakapsat na tayo, kaya dito adaton tayo, makaayayo mo iti Diyos Ama, aman na kabalin amin. Ginagawa rin ako nalagadato kadagkalima. Kahit may payo kay Diyawan, kahit may loyan ginagan na. Kahit kasta may kapingbagan tayo, kahit ikatagupan pinasantuan may iglesia na. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo pagsupapap mi kadagiti basbasol mi ket dawaten mi tababaan ti panangibabat ni Berhen nga ina ti Dios ken di pay mag-apo San Jose. Ibuamay mo kan asilalagda dagiti pamilya mi iti silong ti ayat mo ken kapyang gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Basta kumamit yun. Tag-ayo dagita puspuso yon. At dadalas sa pagkain niya. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. May dahil kay Udno na yung kay Karika Krumbeng anong migat pa kay salakanan ni Ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kapyan kaapo na santuan na ama. Man nakabalin kadag na nayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo ang iti misteryo ti Pasko ti panakayanak na nagparang akas tao ket makita. No pay kas Diyos saan ang makita. Iso nagtawag iti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Nga impas nga ni Berhen Maria iti umiso a tiyempo. Pinagkaisa na tinamarswa ken ti parswa. Tapno iti sidom na pabangunan na dagiti na idasay ket isubli na iti sangalubungan. Iti kinaimbag na ngayon kasigudan ket ayabang na ti tao anapukaw ket iturong na iti nailangitan na pagarian. Anansata magipagragsak kami kadagiti amin nga angheles ket kunami Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a Paswa, ti langit ken daga, napno dayti pagkaiday-dayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, iyong may tinagan ti ako. Hosana iti kangatuan. Udno na apo abihid ka kinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin ang kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo kay Espiritu mamangpasanto ka na ito'y adaton, tapno pagbalinan, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na siya ayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kalagit iti sikulos na ket kilunana. Alagin nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagi, iso mayawat to, ang maipaay kada kayo.
Hasta metakalpasan day di pa nang rabiida na ngalay di kalis, nagyaman manenten ka. Sa kaintet ka dali disipulos na ket tinunana, alarin nyo ket uminong kay amin iti daytoy. Kaday ko iti kalis ti darat, darat ti baro ken agnanayon na tulag. Iso maibuyat to ka maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati, babayan ti krus mo kenika panagunan, pinakami sa lakan si kaananupot sa manubot. Itinarod pa ng ilagit mi ti papatay kan panangungat ni Kristo, idakon mi kan kaapot iti napay tibiyag, kan ti kalis ti panakay sa lakan. Agyaman kam ken katay paay mo amaikari kami, nadalito'y saklang mo, kagserbi kam kenta. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano diti bagigan daan ni Kristo, pagkay sa nakampuman ti Espiritu Santo. Laglagi bang apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayong tayat na anadyusan. Laglagi bang ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi bang pay apo dagiti kakabsat nga pimusa yan asik na naman ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kat iday ti sidong karamiyak mga pagkakitaan daken kay karupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Arangida mo kumamay karikam amin iti agnanayon kabiyag. Ket magiranod kam to. Kinaindasatan ng Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose na esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ket dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kang po kadmet kadakwada, ang magikantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken ibisido ni Kristo, ditimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin na dayo ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay ko mararap iti ama, tagwalong tayo ti kararap na inisuro ni Apo Jesus karatayo. Ama mi nagdas sa tigati, malayrayaw kumatinagan, tungkay kumatipagkariyan, mamumpal kumatinakin mo, bibili ka kasalilan. Itdan kalapantal daw ito, iti kanen mi tipatinahin kalda. Pakawanay dagiti basul niya kas may pamakawan ni. Kadagiti nakabasul kami. Di na kami baybayan naman lugot si Kristo. Sa lakan na kami. Dawatin mi kan kaapo, kay salakan na kami kadagiti amin ang pagdaksan mi. Itdan kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen di panulong takaasim kada kami. Kan kanayon tumalagay, kay di basul mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan di pa nangururay mi ti kinagasa tanang namain mi kanitiya ay Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ang pituray, kita nakabaligyan dayaw, kanay, O apo mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nagdapo kanya ti datpo kada kayo. Saan kada dagiti basbasul mi tiningningan, narigat ti pamati ti iglesia, katkas mayan norot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kalaktiyak ken agari, igag nanayon nga awan ti indana. Kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maisa kada tayo kapya. aming kalitigas paso ilubong kasya. Cordero Diyos, aming kalitigas paso ilubong kasya. Cordero Diyos, aming kalitigas paso ilubong itden kalakan ikaw. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka iti basbasol ti lupo, nagasat tayo anayabat iti daytoy kapadayan. Apo na may karito may kanya,
umararat tayo. Manangaasi na Ama, ipaay mo kanita na kami at inaraunang kadagiti na ilangitan na sakramento. Tulatin mi at ang kanayon tinasanto na pamilya. Iti kasta kalpasan dagiti panagrig-rigat mi dito'y daga. Makikadkadwa kam to iti pamilya ti agnanayon sa dilangit. Gapoken Apo Meso Kristo, anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipag-arikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti ingana. Amen. Karamigan tayo ti kararag para kadagiti pamilya. Managayat ken manangaasi nga amami umungem ken daginayon amin na pamilya iti panagkaysa ti ayat ken suporta ipaimo ti tunggal maysa ti espiritu ti pannakaawat kinaanos ken kinadungo iya dayon iday ti amin ariri apal ken saan na panagpipinnatek ipaimo mo kumakadakwala ti pamakawan ken kapya dagiti nagbigdutanda iti ti ayat nga ipaay dagiti naganna. Isa pumati pagtuladan, pagtaudan, ti kinatulnog, ken disiplina. Ti panagtipelda, ken ti kinapudno, ti maysa, ken maysa. Agbalin ko mga inspirasyon dagiti anak da. Surwang dagiti ubbi ni ti panagraem ti bukod da pagi. Tapno raemen damet ti padada a tao. Masursuro da ti agtulnog kadagiti naganak da, ken kadagiti adda anturay. Dumakil da ti pudno anawaya. Ken mapuda ikirago, ken panagkatayan. Pagbalinan at ayan-ayan, ken panagraem iti ulag ti pamilya, ibuksilan na pinapudno na Kristiyano na panagbiag, kita ken iti agnanayon, babaan ken Iso Kristo nga anak mo, ken naapo mi ken salakan mi. Amen. Ti Apo at mga kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Dalpasan ti na Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Na yung pagkakapi tayo, amin Apo. Agyaman tayo, ken agrasat tayo, ti amin ang parapuna. Isidong na